Прямо идём, точку делаем, идём перед зеркалом, точку делаем, возвращаемся обратно точно так же, ладно? Эгра каргуртысь «Модая питран» театрлэн кивалтӥсез Надежда Касаткина пичи модальёслы тодазы вайытэ подиуметӥ ветлон радлыкез. Пельпумъёс шонер, ангес азьлань, ымпумъёс ӝутэмын, синъёс учкисьёс шорын. Подиумтӥ чебер ортчон понна котькуд нунал ас бордын ужано, шуэ Максим Карепанов. Перед каждой репетицией нужно постоять на стене, прижимать пятки, икры, ягодицы и плечи к стене, чтобы держать осанку во время походки. Так мы в день должны стоять два раза по 15 минут, утром 15 минут и вечером 15 минут. Руки. Прямо лопаточки, чтоб свело вам. Уже мыно бодыос но, таиз амал ӵошен ог пыдысь ветлыны дышетэм. «Модая питран» театр кыкетӥ арзэ ужа. Малпаськоды, пиналъёс тазьы йӧно ветлыны гинэ дышетско? Уг, соос киужен но выро. Со валтӥсь ужзы шуыны луоз. Ӵапак али нылпиос выль проект бордын тыршо. Питран театрлэн «Питран Kids» ӵектоссы Президент фондлэн таиз ар понна нырысетӥ вожвылъяськоназ вормыса грант утӥз. Прототип луоз соослэн, соос, кыӵе соос дӥськут сцена вылын возьматозы, сыӵе ик дӥськут соос вуро кукла вылэ. И али каллен мугор пока вуро кукла, марымез. А бӧрысь уже кутскозы басмен, басмазэс тоже проектмы милям сыӵе вормим, но как раз со проект, благодаря со проектлы басьтом и машинкаосы, и басма басьтом, и соос уже пӧрткозы, вурозы асьсэос. Нош куартолэзе ӵектосэз йылпумъяса, Эграын бадӟым возьматон луоз. Нылпиос учкисьёсты мунёосынызы тодматозы, ас дасям коллекцизэс сцена вылын возьматозы. Питран театрлэн та нырысетӥ утэм грантэз, нырысетӥ вормонэз. Мылкыдзы табере бугырскемын. Азьпалан мукет малпанзы ини, гужем лагерь радъялозы. Арня ӵоже нылпиос гуртын улозы. Решили, что у нас будет полноценная поездка. У нас вот есть дом в деревне, чтобы прям полноценный на природе, с удмуртской утварью, вот это вот всем-всем-всем, чтобы познакомить можно было. Набрать материалы для экопринта, вот то, что мама делает, экопринт, чтобы потом уже в дальнейшем, в протяжении вот этой всей смены, они весь материал этот использовали и посмотрели, как вообще можно, что из чего можно делать, то, что у нас находится под руками. Собере малпаназы уксё утыса дырпус поттыны. Костюмъёсын «Шудон» нимаське. Эгра ёросын улӥсь 12 выжы калыкъёслэн дӥсьсы вылысь коллекци малпалозы. Чеберъяськон арбериос дасялозы, адямиос вылэ дӥсялозы но туспуктэмъёсты дырпусэ интыялозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».